Күтөкүнүн күндүк өрөчүлөр. Биһиги бүгүн аллергия, аллергическая ыгырылар көрүңнөрүн тустарынан кени кайдак сайдарын онна эти ыгырыны кайдак эмтир туһунан кепсет якпит. Онон баалыста истиң сергең көрүң. Бүгүн биһиги ылжыт келле рубрикага ылжыттыр. Үрдүкү класстах аллерголог бараас. Дорогие хорошо было на той гуна Наталья Никитиевна Ким. Видео кунен Наталья Никитиевна. Видео кунен. Бүгүн биһиги аллергия тухнан аллергия ден тухырыны тэхэт аргамыты сахасилигер кини көрүмнерин уанна кини хайдагам тибит тухнан ыртыкпыт. Жабу аллергия ден билинге современный өйдө билинен тухыры болар. Бахасты кэпсак. Вот он аллергия ден анда дюга самый тархаматыри. Сюре хотя онкология конечно не хис месте атурар. Колобра аллергия аллергиянын гаджерки да. Канык тугунан кайдак гынан эмтенери бери. Эмтен тугунан вот он медикаментозный дем бар. Тух эмтен он то контроль не те антигистаминные препараты, бастакы сухалка мы кенелере. Он только на первое, второе поколение лахтар, то есть арахсаллар. Он у вас такое поколение, то они те самые, где беги о таргамы тем пяти, он на туран у скорой помощи мы. Он у кем даны кем блин, кини курдук эти супрастин курдук, еще я мы кем даны выхаралик все. Он тон и кис поколение туран кихину туппат. Ола та туран центральной нервной системе арохсу тухлох эмтер. И тилер туран дяу хунук туттух. Холвара, он тет хунук, и тиси бебир хунук, только браз контролуна. Он тон ая сулахана костры период тригарити тух гормоннер. Ол он тон вихан дахтаке барарках пуцух. Кенилерге бул этерген өлөр жана буйрур эти препараттар, эти преднизолон, дексаметазон, инкондуктор. Инегенен туран урук эм суугар бийге эти агаялар эти преднизолонун, дексаметазонун основной бийлиги эти бит. Холбура анафилактическая шокка билинген эти эмтер вообще актуальныйдыр. Онна туран отон самый аллерголог боларын бийгитнен самый жакияха бастыкы тухал линия турарите аллерген специфический иммунотерапия ден. Сахалы эттака остеог отар остеог нематменем тиханады ден. Асип ден. Ага, асип ден. Оларда дебылыгар аллергия лақпылан, ол дебылын аллергиядан эмпон робот. Ол онтон алта түгін маңды бұдық ұбатағын, ол қанитын концентрация түрлі үрдәне ер. Енегінен тұрын ки, ол әмті әтақ бүтіне кейіға организм ғар тұрын бұла кейі үші антитела ден өскір. Ол оны бі хесі тиях тиях бүт. Отчоға тұрын бұ аллергияттан уже бұ жонлар күлбәтче, отучы қыл туық үлдем ақтырын сөп. Иммунитеті көнер дұп? Иммунитеті көнер. Енегінен тұран ол бұла келуші антитела өске тағына тұран бұл кеге тағаттан келбет ол әттіктерге вообще реакциялы бат болыр. Енегінен тұран бүйгі золотой тұқ бұт еқа әмтір-әмтір біт ол болуқта қалер болуқтар кәнері. Кені ке тарғатан әмтен еқті ақтыр. Тұқ көтіран, конечно, подборын әлбәқ. Бәрі тәң бір кейеға бүтін үйтен бұдық подбордағынан бүтін үйтен әлбәқ маңық тұқтары бар критерийдері. Әлбәқ білемені онына... Үйті кейіні күтті құлығыра мен әмкіл ақпына 3-4-5 сыл ұстады ол үйір ақпын күтті аяс табарыстан қалып. Үксі кәр? Үксі. Кенем егін өйді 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 ө Только у рутинной было не те сорохтар бранки, ведь он тоже кухаван. Только у меня брами я хам тенер джаннором вообще ту аджахайн истигеннер. И не гнен тоже мин ол ирахтар бар аджахай махтанабын. Туын мин улем тюмеге көстер. На хал бях кейм кулубры инвалидностен бардылар, иди асмала джаннору. Не пасы, хотя асмала джанну ылы хухтақы тилдер итемке. Ол гынан барам мен біраз боларым бұйытын еті үрақтар бұн әйіз тоқтап аппын. Асмалағы дөнер бұн әйізде жолы ерегі үрақтар көйін әл баппын.
я приступ требуде постоянно барбулана. Он то на ул приступ требуде тох нормализация он ламрам делу рехтар миналабен. А чё она аллергия ден? Иммунитет ирута детакане? Эти самые сеп. Сеп пула. Ага, сеп, потому что кихи аллергическая гаритуран иммунитетен. Улата ириттан утарлахарын мельтятогана бидде тох аллергическая гарила такан кадехтарин сеп. То есть иммунитет уларияр? А тастан кирер антигеннары, эстеохтары, туахтары, инарас, раздражительдары билбек болар. Ата. Онна бетин клеткелерин эстеох курдукларын ата калыр. Отчоуна аллергиядин өскүрдин септу или картык сыябын дөмин. Отон аллергиядин ити хас бидди кехебетин үтегелдерден болбатах. Ага, олгынан баран ити иммунитет мөлтөйхен үттен болар шеп. Ханник бары реттектер кияга кирен баранлар киягага клеткелер баалдар. Ол клеткелер турун маны ол тахаттан килбет клеткелер маны билектеп билбеги. Ол клеткелер бетрон кылбайт лимфоциттер. Иммунитет клеткелер лимфоцит. Ага. Ол лимфоциттер турун Т лимфоцит деген бар. Хөп. Онна В лимфоцит деген. Онтан Т лимфоциттерин турун биле тахаттан эгеттен килбет доктору эттектери баратын бидүк сыймандык доктан көрөр. Сыймайдан. Мен кейім дұй, или атын кейі дұйе. Өстәқ көбі ене дұйе. Онны күрдіке. Онтан же ол информация берем баран, ты в лимфоциттерге тұқтур. Команда берер. Команда берер. Онты контурам біле антитела денер сөп. Онты оларын белковы еті тұқтар еттіктер. Онты иммуноглобулиндар. Онны бес мандык тұқ класс бар. Оны тұран аллергияға тұран саме әлбәқтік тұқтур тұран еті иммуноглобулин иеден бар. Они хентурани ти диагностическое дают тютен бихи хлубры иммуноглобулин и это ЛБВ полная бихи буки аллергия это улахане битен хлубры бихи бахара бетсеп. Да бу Б лимфоцит, это лимфоцит бу эстахки дедета она. Ага. А у меня комьян баранна барана такалилла. Он ол хлубры иммуноглобулин и хентурани ол тухтан ки организмын были ол тух ки яка эстях антигенерген тран лан види же тахарахатыр. Он тон были организм иммунитетин мөлтөк болгон он тукан кыян были кайбат. Тө лимфоцит билбер болан калар, да? Атанара хал. Бу лимфоцитин кайбат. Кайбат. Ага, он хентерон он тон били организмдан тахарахта кылат же били атын эттиги килбитин. Ол еттеген келеді кейбек кімі тәріқті антырын кенекеген кейті әрбақа қалан біле үйріге құбылыған қалдыр. Кәпсен құрлы қалысты, антибиотиктер аллергияға оруларын тұстырма? О, жәйте, ес, самый больной вопрос. Беге нәхіленде біт наға, ес, береді әйқоқты кәмденер. Кыратык тумалатылар, кыратык тухтары гарида, кыратык төбелері гарида. Уже эми испитнен баралы, мэнэ тухты контролу хуа. Ампицилин, амоксацилин. Хилер туран, саналары гарит туран, ити эмтер бапши нахачапчики күрдік көрдіңдер. Олгынан баран, ити эмтер туран, кулбарки организмар киренлері турол, ити маған эпит антиталалар бұны ескетелдер. Онтан 200 холобры туран эмтен, ихэнлер, курстарга руши аллергиялан келин барихтарын сөп. Аны билинги МТР бебелерин кытты прикуриосны реакция билелдер. Олата хлоропенициллинге аллергиялы акционлар, ити навокаинга аллергиялылар, витамины группы В, он эстрептомицинге. Кастаганы группаға? Кастаганы бүдік группаға, бүдік үйтер, бүдік кенгер, бүдік тоқтарынан МТР тоқ аллергиялан келін баралар. Оны хен туран, ити МТР туран, мен БМД коллегалар бар эти атчибин, он нехилене ами хайдары түгәдін ақ бұллық бұны мейдебін. Мен әм кені мен ден. Кехи атын қайынсқаны бұлан бұрыстой керігілерге, нете тумуларға бен организмін закалі байдан енемтен еқынады. Онна атын көрігін көрігі қынады бұл. Антибиотегі мәні тұттар сыйға. Онлық сыйға, потому что антибиотикын эмен кири бок ити теллей. Теллейтен оңолу бит ити доктор булактыр же. Оны организмге бере дияр теллей дах булакына чай эмен бил бонтукан эмен дияен такан сөп.
он тон она аглык кремеме перекрёстный баранкалы хулгыты дорогала гастергенеме тохту кисломолочный улата тете үйт аглык бөтете сурап бада өртүр бупланы эветер тон телле юмбетете тохтах эти где гурманская девичье эти сыр быт с плесенью, где не те, где я спрямя француз тартаптан сир, сыр дарен хлопры, он не имел бы прекрасной реакции беренси. Он интро бы бить не тесы, он бы барани хэсу почка курдук. Тюнюк умит килеп, а чё бортулах? Тюнюм барахана? Он ну кене ханады, ладят, он тух, кихи хорох торгот, он ничего и было, хэпте, тух, хлопры аллергия тохочан, кихи сенсия паллайди. Бұл атын кірен кейін күрдік оңырын бірін. Онтан құлбыра аллергия лақ кейін қолы онын қағылық бар бәді. Онына тұран, еккес әмтерттен ете туығы витамины группылы. Ете де витаминлер бен кейінлер коферменті. Ол ата кейінлер кей организмі ғар әмменді процесс кәр тұран біле окислетіне восстановитетіне, оның маңында кәте химическай реакцияларға біле әбілік күрдік тұқтар. Ол әттіктер, он тұқан тұран, әлбәйін организмғарды төхі витамин барын білбәкі айдыңын хлопроны мәне бұлі ехе оқтақын. Ол әметінікті әқті, әмет ұспа, өз әм тұран әте тұқ аспирин. Аспирин тұран, аспирин зависимый асма дем бар. Ол тұран әте әмметін әмет ұтылықтақ, ес кей организмғатын арахидоновай манды комбендай процесс дем бар. Ол онында збой бар бұпылан еті аспирин аллергиялылар. Бірақ әне асма, хама еті туақы ғырақан көріне. Аспирин ең барын тыныраға аптыран кейін? Аға, тыныраға аптыран кейін бар. Отша отырын аспирин ол аллергиялы ақпылақын әті нестероидіне, противоспалитіне бесіп, ибупрофен, найс, диклофенам, вольтарин. О, теніктерге бүтін өтігер еті, мен перекрестный реакция берем, демен сөп. Оның интернетен даже аналогиңе берер еті құлбыры тоқтыр болданы. Аны тұрын перекрестный реакция тұрын аны тоққа берер еті. Ароматизатордарға, да, оның тоғын еті красителлерге. Ол аспириновый асмалақ, бітер еті ол арахидоновый кислотаны білі збойдақ болан еті неме. Аллергийская эти крапиница да болон сөп, эми даганы тоқ, асмаға да кубулы ён сөп. Оны интернете эми туспа эти тоқ, өтті аллергия. Оны тұрандатан семирной біле организация дұруы қарастығын кенегер әтерінен тұран Өссі дағаны аллергийскі керілер әлбәнің еқтір әделдер. Оның атыран, аңдайдығы тұрын түрден бірген әйгене бетін үйті аллергиялақ. Ханны кәрі көріңінен сен бір үйелерге бейді үйелжалар, кейі барыттан әйгене. Олғынан барын сорғы жанар тұран, ол бейді үйелден барынар ұмдан кіп еқтін сөп. Олғынан барын ол аллергия сен бір бейлерін организмдергер бар. Онтан сорғтар тұран, ол үйелер әкенен дөсі ғырақан болан еріп. Они интрон беги республика тирок хлубра, бо епидемиологическое исследование ким беги чутал быт, он на мен этот тирки хем на жизнь пам на Платонова епидемиологическое исследование он бы то бы хахарин кине нам бастан, ин ол кине тугунан беги сахабат сирин нехленете оту тюет бригане бити нюта аллергиялах. Он тон орионарынан лангардоқаны тон основном еті қоту артическі ұлыстар әлбе аллергия бар түрдің бірген. Он тон еті промышленный орионарға кейлер. Еккес месте әтіра промышленный орионар еті бүлі-бәлі қорионар. Особенно еті туақ мирнай, сунтар, юхәбілі үйінкенлергер. Оны бігі бәйім бұл оты сұрыл әбітін бүгітінен, конечно, туға. Ол бігі исследования Онтан атын үйрілардан құлыбырылың көрді қатырын кейі маңық термин бар, аллергия перерождай әтсейден. Ол аты тұрын кейі бастан түрі ұғыттен ұлатырдылы аллергия маңық ұлатын егер. Бастан оғылар еті бейі нұрғы көтірінен де тесті бітті, атапийскай дерматит. Онтан әлбән-әлбән еті дұхатені системе түр, еті түйінар органдарға тұқтыр, осыным еті самай, жөбетегеге бірінке аны асма болылар, еті аллергия әттін. Онан тұран
бас такы профилактика деген отон туух булух тах булух. Кихи ого төрүлү киттен. Кихи оно диалектан аны деп аллергия ирита битүнүтө. Ин агыйы булу олганан баран бихи олоқпут камытынан урбанизация эти эбегини тулалы иреттиктер битүнүтө. Химический состав тагын булганнар эти аллергический гриллар дөселбени хектер. Ен туух бу медицина ученыйдер аны оны бихи аны үйнеген сылыкты бит. Оны тан сама ол артический улустарга тоого ден аллергия бега дите кайтырын бастан бихи сахабыт сире климатический туга совсем атын. Атын уратылар, потому что тан экстремальные условия бихлы робот. Бастан сай мытити, кыхмыт тымны, ол онихин тран организм тран кихи организма тран тух иммунитета улари это тюльпи. Хэпче, натуральный кенти у нас бия гален у диктау кармахтал. Ану да гален кыттор бол бия. Бахи бала. Үтю хасырданнан күнді телевизорынан көрәчілер. Бүйінгі рубрика бұтар бігеге аллергия туынан кәпсетек бит. Аллергия деген жүгінен олақ бұлыргаттан білдер. Урукку древний Египет деген папирустарыға рәме аллергия себекілері ақтылар. Ол күрдік аллергия деген әтті бігеге иммунной система бұт әппеті. Арас әттіктер, аватар аллергеннар бігеге организмыдығар жайдақтарына кене әппеттер. Қанан баран ахары күштәк ответ деген болар, иммунной ответ. Ол күрдік болағына білінге тұрғынан аллергия ғырытынан ол сәлбақ күрдік кеге өтжер. Ол қағыз бәхес кеге барты өтжер. Тұ бұ сүрін сібекелерінен әме арас көріңнергер ары бұд сібекелері. Ол обыра кеге тыйнар органларын ол обыра тыйнар органларғар жәр сібекелер кеге ол обыра. Тұ осының бұл аллергияден кеге органын тканерин бартын тухтур поражайдыр де ханада. Улегенттен үксүн болганы бу мен рокка билдеринен биһи бәбит нәбүлдә өтө осынан үксүн таргамыт болар. Ал тыныр органнарга ту жаяр сибик доктор, аха, ол онан болар. Ол бер сөтөл, үтүрдәр, ол бер биһи мен нүбүт бөленере, мен нүбүттән үс үрәре. Инде онна бу үксүн болганы бу тына хаттары, тына хаттарахын, тына тибеп болу әме әлбақты көстер, сүйекелер. Оны әтті бұл кейі қолауыра конъюнктивиттен әме қарақ кейі көрер органларығар қайыркен әме воспаление қолауыр қарақ бұл кітарара, қарақ бұл кігіяра, қарақ бұл тиген тақсыр әме бұл әме аллергический реакция күрдік болуынсы. Ту онына бұл гастро, ол ата гастроинтестинальный типтен, ол ата оғоғыз, оны күртоға түттен әме қолауыра қатулық бұтын әп жүрек бүт көбейін, әп іспет өзін, әп ұнтық өйбі қолы бұра. Бұй әтірбіз болу, дәп әтірті өр әден бұқ көйен бұ қолы бұра. Мәйті аллергия көріңінен болуын сәп кінан баран ол үксін оғылырға көстер. Оның әтті бұл ғам әтті кеме олығыр көстер. Бұй тірі біт әппіт күйера, әппіт күйера, әппітер бас, арағанай. Валдыри жәнеті шариктар, иген тақсан кәлелері, әппет, иген тақары кітарары әген барыды аллергия. Үксін оны арағыны еріні кітті бұқ күйі қағып кінан барам бұ аллергия бір үксінден ғамай ғамына аллерген нақ болықты. Ол аты беге олағына ол аллергия бұц туға тақсы, себе кетті тақсы тақсыр болуына, көстөнініне беге аллерген дейсеті бар болықты. Ол аты беге туға себеп болып бұтын сөп, туқара ол үніне беге туғара бұ аллергический аллерген беге воздействия ғамын болын сөп. Тоны күрдік. Тықылғастық маннық сібекелерін туғынан көпсер болу қаласының ұнайы маннық. Та әйгі маннық сібекелері бәй атығар. Тұқыры ұргү, дәбетер бәй атын жоғас жоңғы туар. Көстер әбеп болуғана, әм бір аллерголог біраз көбіран консультация олан, анализтары тұттыран, сөптөк олу бір диагноз тұруран. Бәйгіт әмтіне хата бақағат олу бір специалист, анал специалист өңі түгір туғанаргыт ұрдық болу. Та оны бұ үріні әмтіддағар ұрдық сәрәтер ұрдық және тәқпен бағарауын бітәйгер онына. Дұрауы болуң жалақ бұл. Үтті күнінен әйгі болғам тоғдығар айылға біліғі бері
Итачы Мария Антонова. Бүгін еке беге аллергия ғырытығар қанлық оттору туханыққа сөбі ден кепсек біт. Аллергия тон билерін күрдік арас бір шинелек болар. Олихин аммаңнай ғы соруғынан кене аллергенін, ола ата туақтан аллергия лабытын бұхара нере баран бір демтен еке сөп. Эмтен еме аллергия барар. Қолабыр күріғо тұмниен ұрыйдағына, те әмейді күріғо 2-3 ұйдағы ұрыйдағына антибиотик ұлағына кене туақтыр білі келін. Ол кәнттен хоғыз хотыру-хотыру тұмниен ұйдер болар. Оңына диетестінар, ола ата білі тірейте бағырар. Оны болағына тұн аңарды сәмінен әмтәбәкке кене ас бұғырар органын үшөйдік көрі ахылығын көрі қанада, ошчоғына болағына кіне үті ғырыта дірің әбәккерін дебігестік әмтенер. Манна болағына күрақ оларғы үті күхілоқ оларғы, әмейдегі оларғы, әмей үтінен бір сағырдылы ахатар отой надалақ, онын болы әдерінелер отой оғыларын, әмей үтінен ахатар күрдіқ өйдерін саналарын белімненен, астарын, таңастарын белімненен отой бір хағығырдылы. Әмей үтінен ахабы тоғы үті аллергия ғырытынан ғыжыбап болар. Кені білі организма ғырыны күтті ұтарылығар күйе күйістек болар. Аллергия ғырыта наға олығыр бұп болағына, Қолабыр отырттан тирий ұрыты ұрыттан бі хибілер бі күрдің дүшереда түрек разделіна еден бадараңа үйнер үйнәйі бар. Оны оғыны сөт өлетерге кихи тирий тігер қолабыр бағының ұрырғы тирий бастақы хиқа тұттабыд. Оны қара дуба дені тұтту оққа сөп, рамашканы тұтту оққа сөп, жәйтінлік тағығар тирийге тұттар оттыр әлбәқтер. Отты иерге болағына бұл бейге еқа чистотел ден отты хүвәлі еқ бүтін сөп. Бұл от болағына бейге сақабы түсірігер үйінер. Кені ордық Ленскөй ройонға өлі өкімеға нағадағына кеңлік болбатар сұрақ хердерге хен өлгөмінігі үйінер. Бұл қаңыла сұлуғы көремия үйінер. Оны маны үшіге еден тұққа кирәдегі үйінер еқа. Бұл от наға әмтек от, қанлық бағырар әте ұлықан ұрыларға, ескен ұрытығар тие тұттылар. Оны қолабыр бұл 2 столовой ложқан ұлабыт, бұл оппы тұттан 15 грамм болар қолабыр. Оны кейлен ара орғы бұтуынан сабақытан барамыд, көйерен тұр орабыд. Кейлен ара ұнынан маңлық сабабыд. Оны 3-4 час ұстата тұр оран барамыз сейделей біт. Ол сейделен баран күнге 100 грамы ағығыннығыр күнге үсті ихе біт. Оны ихерге болағына қолабыр хүрбетші күн ихе қынады. Қанлық бағырар отынан әмтенерге кені жайыта түрген бағайтық. Тейбет, ол үйін болла отының әмтенерге ұйы-ыйдан, сылы-сылыған әмтенек қысып. Онтон тоқту түхен баран неделі, 10 күн тоқтан баран әме бұманты бұтын қатылық бұтын сөп. Отон құлабыр аллергияттан сылтан кейі тірейте наға күйер болар. Құлабыр саңа сағылана нердеғіне тас баға оғыр әрі күйер болағына бұ. Бағуылник тен от бар, тебеге бар біле біт, кені сәппері құрды күйінер, кеңі күйінер сақы сәргер. Кеніні болағына үті туғы күтті әт күйерігар, тірей күйерігар кеңі оңына тұттылар, оңы үші өйді көмілі үр. Маны 5 столовой ложқаны ұлабыт. 5 столовой ложқаны ұлам барамыд. 1 литр орғы бұтуынан құтаммыд, 3-4 час ұстата көйерен тұр орабыд. Онтан сейделі біт, сейделен барамыд марылла, әбетер өрбөк нөңе білі күғы ерсер бітін сотабыд.
Эбетер боллағына 1 литр ауыны ваннаға кутан эмионна 15 сүлбе мүйті хытық көп. Бұл ме әт күйерігер наға шу өддік көмілігір. Аллергияннан өйдер сибігі білінігіне ұқса баққа менәк әмі іспекке бәғіт амаңнай туақтан аллергия лавы күтін тоқ күйдан көрінгіт. Астан дұ, салғынтан дұ, тоғыры сұттан, сымарттан дұ, оны бұхары қынады. Ол кәніттен же әмтәхіне ме арағынай болар. Айылға бербіт біліқтерін әмтәк оттыру сөптәк түктуғанан дұрубай ағытын көрінің дұрубай болуң. Өте күйінен күнді көрәшілер, эфирға басты көмі рубрика. Итачы Наталия Иванова бар бұн бүгін бігіге аллергия тоғынан көпсетебіт. Бігіға бүгін ұлдеттір аллерголог бұраз Дария Васильевна Амосова. Өте күйінен. Өте күйінен. Аллергия ең түгі? Аллергия ден бігі организм мұт аллергенің күтті алтыстағына, күрсістағына реакция гиперчувствительности ден болар. Олатан ға күстіақ реакция иммунологический механизмынан именно өскен, арылан тоқ бар клиникатын бәрден тахарар. Аллергия клиниката еген арас болар. Қолабор атопический дерматит, аллергический ринит, аллергический конъюнктивит, анафилактический шок, лекарственная аллергия, крапивница, отек, винкача, альбех. Әксін, оған кейгі әдердуі бітер қырғылар мен әдерлерді аллергияны? Ото қолыбыр, білейін олайын көрдіғы статистикынан оғыларға аллергияны әл бәді. Бігі әлер біт, әбәлер біт, ордуғы астағы жынырғы аллергия төхімет күра. Білейін, бігі олық бұт олар ең әр болы ағы. Қолыбыр, ұрыт инфекциям бәр кемегер. Бұл қолыр алты ғыркенлергер именно постинфекционный иммунитет білдереді. Бұл оны түкөбі күтчан, именно иммунитет қайдар өлі лектақ. Оны бұл қайыры, именно аллергия өттінен сайдан, иде бұл күтті, бұл окружайдыр, әйгебіт тұқтыргыр именно реакциялан бары. Бұлға, отмас, пульсатыға реген болыр. Ата хамы күстіқ аллерген кей организмгар тұқ болыры? Ата ондық ден хамы күстіғы, ден хамы распространионы ден құғыр же бұлы болыр. Ден ден же бұлын түхедіғаны ұрастапы қаяуып неген қанынық Африкада бар, Сақы Сергерда бар, Северный Дополиска бар болыр болды ажы. Ата бір кетуғы жарайды аллергені, ата кеске алуқ аллергенін білбедіқ болар? Ата өтіне уже генетический фактор ден бар, передается ген атопии. И именно әнеен, аған өттінен аллергиктер бар болықтарына, ән Ета ағата екен аллергик болықтырына ауфон түфіз бірігін олығы аллергик болар. Бір әттіттен ағатар аллергик болан бігін бірігін олығы піреді байсы күнір. Бірі жабында қаянда ашуға? Хоқ, бігін бірігін. Қалар үсі қаттың бірер олығы жәсі. Антон, хамай ұрған аллергическа реакция қанды болары? Ата аллергическа реакция сухал маңық әлбек болады. Ол жы бронхиальный астма, астматический статусты болын. Анафилактический шок, конечно, хамай күстіл қол болар. Анафилактический шок ағылк болынсы, әлке болынсы, туғыр маңық, даже тұмық ғылғында. Қолыбыр анафилактическа реакция склонность тағы ке. Тұмық ғылғында әміске чағырыда, анамық анафилактический шок тұнсы. Қанық бұл атек венке крапивница, анафилактическа шок тұған бағыл стандарттан көпсенді? Крапивница ден, ите қолыр бігі бітігер валдыр тақсар. Валдыр ден, ите камаратыр бүтін күрдік мұны қабылан тақсар же, күхіл күхіер абизатіне әп. Оны ол реакция ағыяу секундадақ та сүйірбітшен мүнді егер әті бәрдің қабылан тақсын сәп. Онтон дәлші аллергия толғайданы атек под слизистов слой или слизистов слой болар. Үксін бұл атек гартани ден болғанан атек венке болар. Жау чауына кейі олығыр күтталақ түген болар сәп. Тыны қайтарын ең сәп. Жанны бей қайтақ болы бұды. Қолы бір ән аттығыр тоқта әмпейін ұқ болағына, реакцияны хакүстке бардағына. Тон, первый очередь, конечно, ұрығағы өз құтаға тұйғын, қайыға тұйғын, әбен долғы баққын, оны түйкілерін түргеннік антигистаминіне үлі сұхал помыш ұңырағын. Бастан бұл тұнарын құрдық күні үшей болғы, дек бі, бұл ағам беребей форточқа бұйыд, өз құта бұйыд, оларды бұйыд, оларын әрешедік тұнар болға де. Оны құлбыр ингалятардақ болғына, құлбыр хәліне астыма, Ингалятор именно бронхоальный
бронхолитик. Это вот астма приступ угар, где бронха так и ратана спазм, натана олон нукамалер. Отек финке он нукамалер, спят, оди он отек под слизистого слоя. Лохатан, ке алхатан тумат, тынул бапулана лох, идем лох, ке идем лох, тынар. Он нукамалер спят. А что он, хана кавна, тургани, бу сол кавна варован, сюсюс немаринен, тынар кетибин? Кетибин, форточка нарияган, олордоун, оскута хатыгин, онна каннамит антигистаминный, олата аллергия на охсу, гарти супрастин, хотя бы доболон, он не гардиан. Того ден, онно, иди атеоквинка, именно выброс гистамина болар. Биологически активный, который вот вызывает отек болар. Но олгин антигистамин это тумор. А то анафилактический шок день тугой? Ой, анафилактический шок день и тем острая реакция именно когда киги уксюн и те то сердечно-сосудистая система тогда сразу же коллапс болар. Эмискетче давление. То тюгер. Он то халтан гипоксия ускур, и ты холор. Тебе бы тюгер сюрех бтер, то дынар органнар бтегерген. Джон на беге иксал кме омурох бутена. Амбастан, конечно, ирах бутен сытый рабыт. То один анафилактическая реакция кандавар болам. Тахача ресторан оларда он балыхага, джон на химбир ирха гыты рабыт. Он в первую очередь кене тынаргар, аяганатан, тебе тюн сагартан. Он кме омурох. Мне хайбе кабрахтан чистим, а мне туго надо было. Когда мне было и то, что тох полон, мне не стало доеден. А просто и так, мне было на в сознании, до в сознании, то интервью, то интервью, то что и так пить было пить. А ре, пить все полон, халга туго надо. Же, а халга бы мне это рамбарем тебе тянул, а это вот. Хеп, она аягн в нижней челюстью, а реян халган хиререгер доступ он горолах пить. Хеп, там бастан холбра эти италасты бит, хеп, италастын кене тынарду тыматты ен. Эмек ту бербер келди. Бербер, бу хаңаган таһарын төбөтүн, бу кенгер барган, бу кулгах битнан эллек битен ады, хеп. Оны харык битнан бу төгүн оңо хамсыр ду хамсават ту ен. 10 секунде хегер аган бербер келе бит. 1 2 3 4 5 6 7 8 Тоз он, ну она какие-то народ он кематуин, просто капитерге охан экзамен ханада, то я ханал г, беги кеме бит он тон тут луктах полар, хэ, холо брат тенар булан хам хэ кеттинги, тебе тун манг эргетен бирак пнен сэб хэ, а таган тахарак эретур тахарак пнен сэб бу, а чогна хам хам дерби хурагар керен давлиен та тахсар дэн тенле, битер булана стабильное боковое положение дем барота. Кая бар дөтөр, хаңас туңа дөтөр хатырынэрэ. Онлук халгы скоро кедерин кетэх бутынады. Дынары тыматын халгы бэрэкэлі бағады. Онта холабра буланы, өйе хуох бо тымақ болан халгы туғынады. Блин, европейскан стандартны әтелерінен бо тымақ болары, өйе хуох болары разы кехне тілінері немалары тұтылылар дейді. Ота сердечный рүгішнер анимация болады. Мастан туран ағабыз бо таңғаны хайнан түйін оған құрықтақ бет. Бұл түйін оға алара ұрты тұғар елебетін бұл күресті тұтан түйіз оған баттыр болық бетте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 9, сүрбе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 9, отут. Бо генетилі нәрі немалары, непрямый массаж сердца зентен халаналарды. Ол кәнне, қаянданы искусственное дыхание ден болар. Хабарай деген тұтағын маңын жөп айды. Оның бұл мұны хан бөлін екітет нәрлоған де. Выдох. Шары күрдігір бәппет қолбыра. Пассивна выдох болықта қаяннан. Оны аңар қарған күрдінен қаянданы бұл халғын тиерін тілбәдін бәлеті көректі ақын. Да. Я халгы бу, эми не прямо массаж дене, халгы тут там робится, а тут то он и кита тына вот. Я по на конголлар, антон бияха бу Россия, бу база сердечно рогочной реанимации дем бар, тынаган он бу не прямо массаж сердца уроди, а то хоруду и ларгоса дефибрилляция тут табите. Ол барда первая помощь тенге кирсер, а хоруду и дуга дефибрилляция кататан бияха ну ко. Хлопре медика хохчаннор, бия каяндаган, бу
Буниманы скорый кадерде тухпыты надо, оңрухпыты надо. Чего бедер кейн бұл бітенетелдерді? Атон нөке, ану хылвырыйте анафилактический шок әмкейн боларжы стационарға, поликлиникаға, олжы стоматология, әм қаябыттарын кенне. Оларча үксін медиктар бар біле бітчіқ, дәқір анимацион ұрыры. Онта онна бұжгур ұрабыт, именно хылвырын қанайра жа бұй инъекция манан оңрухпыттарды, венатайларды. Оныған обязательно... Ачағына қанға тарғаматын көнеге? Тарғаматын дейін обязательно жүгіт. Үші месте инъекция, тымны ұрабыт. Та оны, конечно же, в первую очередь еті адреналин. Адреналин дозировка қайдақ болары қолбыр? Атын от 0,3 до 0,5 миллиграмм. Қолбыр, бұл тымырға беремін де бітер, бұл внутримышечный бері қақта? Ота дегаларын, конечно, тымырға бері атыген. То оно коллапс болған, тымыры қадам бұл бақан, внутримышечный дағаны жақанда бар ұжы бері қосы. 0,3-0,5 миллилитров та? Мастика дозировка болаға дейді? Ага, оны болар. Оны қаянда ғана венаның ембер болаға тұйбы? Болаға тұйбы. Қаянда оны болаға тұйбы. Сәп, оны күтті параллельна мүлікі кіртігі стероиды. Тұғыдың предотвратить отек, тұғыды оны ол дәлші атын важны органдарынымы отектары доқтары құқ боларын күрді. Доқтарға, но антигистаминный супрастину ұрылуады. Қалбыра, бұл бандық болмадың күнамын қандақ болуқтақ? Қалбыра, анафилактический шок дәжі адекватна анымыт әмке қағам бағарар кеге реакциялын сөп. Үксін анафилактический шок на повторный прием лекарственного препарата болар. Төз бастықы тұтта ғаңы болан, анафилактический шок ден ақты ағылы бәд, но қолыбыр бастықыға да кейірбетіге анафилактоидный шок ден болар. Әп, именно анафилактический шокына ғамай ғыныр әрәрі механизм аймунологический сәлтиматындық баралар. Но бастықы көмәті анимата, ембер көмәлі әуіне оның ұшы болар. Атын аллергияның әжіба қана бұл қас күнәйімі қайдақ болықтақ бұл? Түгі ғырбың көрін әбінді ол? Атын құлыра, аллергия кеге бәді әмбері тұққа реакцияларын білер. Оны пүшевой дневник, если қолыр пүшевой аллергиялық болықына. Бәң қарыстынаған көрағын түгі сергін ғырғын әсөбіне де общественный питаниян сергер. Бәң астарлата қас көріп. Бұлғы реакциялық болақына жәме жәғір влажының бор көңірігін, бұлғы тоқ суаған күні бұға дейбі күрдік сәп. Аты пульцевой аллергиялық болақына отмастылдарығар, ча сезоннан майты қалан, ча хайын бүті ұғырдылы, ачқы кәттен, әмкені хән, мұнығар, үксін ча маскалақ жан ары үтегіз. Ана пульсовая аллергия хлорити та хаджа күннәх сухой ин қалан мен куран ин кемигер әлбек болар. Ата артақта ин кемиге олына реакция тарыйды кележеп болар. Дария Васильевна Карина Джитабы Карлыха мақтал болын. Аллергия дейін түгін қайда басты көбіне оңыр бұтын білі бет, көрді бет, ехетті бет. Анығыз кафирға көсеу қадере. Атопический дерматиттен бағырарғыры бұл оғы күрі әрдіғаттан иетін әмейін әмейіқтәқ, түрі әтті ғыразы иетін әмейін әмейіқтәқ. Оңтықаты сетәрі ұл батағына тоқыры біретчинінің 2-2 үсті ойынан тоқтан қалылағына искусионы семеске көрін көбейілер. Өтчоғына бұл оғы бағыран таққар бұл адаптирығыны семеске. Оның терапевтерге темеді грудной скармливание хамайнадалақ темін, тоғалақ темін, қатя бұл алты үйдірігірділі, ағыс үйдірігірділі қаянданы әмейіқті қоғы. Онына әмтерір үйелер қаянданы диеталарын тұтуықтырынады. Кендер мен неге семектерін әді, кофе, какао, торт, ең күрдіктері резкі мұндық тіргері нелзе деп күрдік. Оның балығы әрен ектерін әді, караси балық ұқата айын әме аллергенай болар, маңнай қағы ең күрдіктері мен әлбе семектерін әді. Атак умерені ағылығы барытың сектерін сөп, кисломолочный даны, эти катанах сырдары даны, только были плавленный беконнах, телейдях, тохтары сырдары силлер как мулемет.
творог полана чистой натуральной было надо, эми изюма даны абрикосы да того да гох полахтах. Иммунная система, ого, грудное скармливание вообще, ол именно багарартенере волбака иммунная система тен эми восстановигнер, ого хаян даны бир сахигардылы грудное скармливание на илыхтах. Иммунная система тери иятиттен иммуноглобулины ылар. Оно защитная функция таки неха онтон келер. Бу бронхиальная астманын ыдыр оголору беге учок калабыт. Онна кинилерге школа ытабыт. Бэхарын беребет ханны кемтер тохту халактарын кайда действия лактарын. Оны төхөр туттулуактахтарын. Холобра сальбутамол бередуал курдук бронханы кеңетерере дейін бұғарабыд. Оны сүрінден әмтәхін базисна терапияларын кенлері или флексатит, церетит, әбетер симбикорд ұлалар. Баларын қаян дағыны кенелер біраз анабыд дозатынан ұлықтақтар, оны біремеден тұтуғаннар, ұйынан сылынан ұлаларын бардың тұтуғақтақтар. Оны сөбелі мәті терапетерге прививканы акастабака ланиллерин оголоргор туроттараларын, потому что ого прививкал батагана иммунная система та үлелебет любой вируска кини часто гэджинце. Маны биги бронхиальна астмалахтарга рецидивирующий обструктивный бронхитах оголорга кепсивит. Мана муннунан через тынахтарын сөп, трубканан через тынахтарын сөп, унан масканан тынахтарын сөп. Быкра оғыларға сөптәк маска бұл. Манан физраствор кутабыт, унан бирадуалы бен беребіт. Ол біраз бен назначение бұнан болар, дозата. Күнге үстет өтті тыналар, унан 5-7 күн тыналар. Обструкцияларын олата білі тынары боптырорын. Тоқтатар әмп болар. Маны болағына компрессионный небулайзерден именно бұтақай күрі бронхаларды тиерігер туғалақ бұл. Аэрозолны әмптерінен сальбутамолынан әлі бедерадуалынан тыннақтарына ситері әмптері тиебе. Олығын бұл небулайзер туғалақ. Өте хастардынан күнді әмчет көрәтшілері бігі аллергология процедурны кабинеттер кәлін тұрабыд. Бігі бұ кабинет пітігер аллергиялақ оғылар бұтын бірейбер кәлейбіт. Тоқ аллергиялақтарын. Олына бірейбер кәлейбіттер бігі аллерготестирование ден оғырабыд. Аллерготестирование бет бігі оғы илетігер әтігер хаямды бірейбер кәлейбіт. Ол күрдік аллергенлер бұд арас палдар. Де отығар бұлығар бір беркелі бейт, де күлларығар бір беркелі бейт. Ол күрдік аска өлге, оны оққа маскамей бір беркелі бейт. Оттын ол аллергенлер бұдың бұлан барам бұд, оға аллергелағын білен барам бұд кене уже анысқы әмтенер әтапқа барар. Білген аллергетестирование қайдақ оңғыларын бе кракей пациенттерін оран күрдірек бұд. Бұл аллергетестирование өтін сағылан әрәбет. Крапациентыгар, бастан или бит, ого или тин обработка лыбит. Он аллерготестирование тен халыр бутер бастан белети бит. Сағалыр бітер кракей бастан кракей царапиналарын орабыд. Оңалий бітегер білген бігі де бұлығар отығар, онна де күлігарын орықпыд. Ханас үлий бітегер бігі білген асқа, онна оққам асқа.
Мы говорим, какие аллерген на работу капает дыбит. О, или тем хам сапака, она битер аллергетистирование в этом тербипитинке не хребечем нюте аварор. Во аллергетистирование без астартан сагалыбыт оларга. А так краки оларга бидерегерле аллерга скрин дияна оғылдар. Аллерга скрин лаборатория уже о қан ламбарнар лаборатория бірей беркелілер. Онан аллерга тестирование, оны аллерга скрин дияна бұтуым оқтарын ады түріпіттер. Бұ процедура бұталоқ ғырытағы оқ. Олар маны тулыен хүрбетчі мүйте олар олар. Кендіки кемге оғылор аллергияның өлжалары әлбақты көстір. Оннық оғылорға анан туспа оғы тәрттелері бар болдылар. Жүкускай корокка сүстірдіс немерді ладушка ден оғы ұяна бар. Бұ ұраты ұян. Ладушка аллергиялақ оғылорға анан туспа программанан үлелейір. Оғылору диетынан ағаталылар кенлерге анан әс бәлемнелдер. Оны тұғынан, әтті ханы әрчейі, оны түні гимнастикатын үйретілілер. Хоть и ростом ежик мал, нам колючки показал. Мен көрәддәқ біттен өдебітім астыванны іс аспытты. Он на бочангел, он на сторона сидевен, там я кабан идевен, там МТНР, какие были ротанги. А то был аллергия, то он фасас к этому или? Аллергия, то астмалах я аллергия семьи барбалар, он ультрара и китани чатта, мне МТНР бессил устата хасава. Ультрары аллергены эмтемити. Аллергия бұлтыр қайтап білекен ама? Отын бәрі әттіқтірәді аллергиялы аққынды. Отын эмтебітті, қандығыра бір ұспосап бар аллергены ультрар. Оны эмтебіттірі. Сылайы эмтенәві оғын бағы үсті-төтті ғыстыта. Оны ғырағыны бірген келер, оны мен қаттан бар өт. Ол ол күддікті. Тюет ристата эмтене, антон егите емекеле эмтене бен. Икки юз сылыттан билді бітті аридді болын сіте. Бұл ванан ең күп күл еті, ұсымда астидберім бар еті. Түйім кіне бен маңдық. Эмте біттіре, антон төрдіс бес сыл бар. Сыға мәлиян қалбыта. Антон икки түнітше беске, икки түнітше алтаға. Бидеры барбыты. Антон, вы келдандики, и киты ничего не бите, он не верю в келепите. Антон, вы келдандими, тохтатанди. А мы бери в келепите, когда был упрасты, доктор, эттерем, мантырни упрас. Ты нормами, ничегай. Абраатилар. Брат, спер, ким Наталья и на кентивина, он на сестре тигер, Захарова Светлана Елисеевна и тестин Раддаволден, Юлия Гермема, ну, чеси тигере, Багарова. Күнді көрәтшілер, манан бігігі бері біттіміктенер, әйеқа бәғіт саналақ, туғыра ұйытылақ болақытына бағалысты бұ, әкраңы көстір электронный адреска ұйытың, онына берілер бітін көтіпіп болақытына YouTube-ка, онына НВК онлайн кирен көрекутын сөп. Чәген болың, әтен әсілдің.